uán tuán gorér. Kiyé maincé biccác gorér, kiyé maincé biccác no gorér. Terfalor sáni, terfalor bera, bañcor gór. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára Rohingya bái beradar ól? Acá gorí onora beggún bála asó bóli. Alhamdulillah, añára bála así. Hás gorí de asé onora beggúnor muúntu aziya de asé ekkán topic loi onorar hañsé házir óiyi. Toi de asé aziya de asé topic kán óilde onorar hañsé hoitó saidde yián óilde tuán. Tuán cyclone, Ingrazi mazé cyclone bóli hoó. Bibinno dóronor ki ókkol hoó, toi de asé ibá de asé super cyclone. Toi de asé ibá de asé hás gorí de asé Kosbazar elakattu ikkáttu mudiyé bóli hoór, añára Rohingya kemfor mazé to solibó bóli hoór. Iye bicói loi de asé añí onorare ekkán hotá hoitó sair. Toi de asé ar de asé añárar video ore share goríba, hás gorí like goríba, comment goríba. Hás gorí beci beci maincóre share goríba. Yián añárar torfóttu please request fottí ekzonoré. Hás gorí añára beci video ókkol tulir, hás gorí de asé honó like, honó share no gorér. Toi acá gorí ino share foribó, like foribó. Toi de asé aziyar topic kán óilde asé tuán, tuán gorér. Kiyé maincé biccác gorér, kiyé maincé biccác no gorér. E tuán óilde super tuán bóli hoór, añára Rohingya bácar mazé super tuán hoó. Toi de asé tuán óile añárattú de asé kemfor gór ókkol norom, beci norom bañcor gór. Añárar terfalor sáni, terfalor bera, bañcor gór. In beci de asé beci mojbur gór in, beci norom gór, norom baca. Toi de asé añára Myanmarot accílam diya, Bormar mazé accílam diya, añárar gór ókkol añára sokto gorí bani rakítam. Er kemfor mazé kintu norom bañcor gór, mane húthat gorí uri loi zaibógoi. Toi de asé, añí de asé yiánor babote ekkán onorare hotá hoitó saidde hoité gile, añárattú de asé tuán ibáttu keéngorí basi táka foribó de, añára azi aiccí de 6 bosór Bangladecor mazé, e dóronor honódin fúna no za de, ibá beci dhoóñr bóli hoór, yiánolla de asé añí fottí ekzonoré húciyar gorí dibálla bóli, fottí ek bái endoré, fottí ek bóin endoré, maa bóin endoré monot gorí dibálla bóli onorar muúntu aiccí de. Hás gorí añárattú ibáttu basi tákite mone hoilé añárar ziín niz gór asé, baca asé, ziín niki bañcor gór asé, iínoré de asé añárattú zeddúr am fari, eddúr dóro gorí óre, mojbut gorí óre bani raká foribó. Ar de asé añárattú de asé ziín datar card asé, añárar ration card, yián de asé añárar kúbi zorurot. Ration card, data card, smart card, folana de asé na, zedún de asé bibinno dóronor card asé, añárattú iínoré de asé beci zotton gorí raká foribó. Ar de asé sáñte añárattú fúana hána ókkol raká foribó, sura, kela, biskit ókkol eilla bibinno dóronor hána ókkol ze zettóran zure fare ettóran gorí óre cúndor gorí raká foribó, zeén niki ar dile lot fai. Ar de asé añárar gór norom ódde óite gile de asé añárattú eilla gór dháke dhúke otóba bildingor eskul asé, otóba daktarhána asé, otóba ze honó bibinno dóronor ofis asé, ofisor mazé zaibolla cesta goríyum. Ar de asé añára keéngorí óre singel soler, keéngorí óre de asé tuán aiyér de yián keéngorí táim hoilé óite gile fottí bolloke bolloke somone somone ekkán lal edde hala bota tulibó, ekkán bota tulibó de tunó báfiba de onorá singel aiyér de yián. Zettór mazé de yián uçíbo bota, e tunór mazé onorá báfiba de óite gile, mani aró ki baijjé de yián singel buzíba, singel bolte abahába, mani de asé batac aiyér aiyér einla mikká. Zettór mazé tinnán bota uçíbo, e tunór mazé de asé hámaka hámaka tuán solibó de yián biccác raká foribó onoráttu. Óite fare Allaye zodi de asé oinno mikká diyóre mithái félait fare. Toi hás gorí de asé onorá ibáttu de asé basi tákibolla añí onoráre ziín hoiyí de asé hámaka gurutto diyóre mana foribó onoráttu. Hás gorí de asé añára Bangladecor mazé aiccí de aziya 6 bosór, honó bosór no fúni ibár nam dhoóñr de yián. Hás gorí de asé bibinno dóronor NGO ttu, bibinno dóronor mani organization ttu de asé yián loi discuss goré hás gorí bolloke bolloke. Hás gorí de asé onorá beggúnoré hoó zar de añára ziín niki de asé Rohingya mozlum asé kemfor mazé taráre hás gorí de asé hoó zar. Ibá de asé Kosbazar elaka loi de asé muúntu de asé ibá ki diyé, mu diyé de. Te surotor acá gorí añárar kemfottú zodi baáre zar de óite gile añárar Rohingya bái ókkol beci lal usán ói zaibógoi. Esolla ze zeddúrot fare eddúrot de asé cúndor gorí óre zati safety security loi tákiba bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.